Wesołe przede wszystkim. No, miasto tak jak Szczelin nawet do tej pory zawsze się mówi na temat wesołej fali i tak dalej. To było, ja jako dziewczynka to słuchałam nieraz te różne piosenki lwowskie i sama umiałam śpiewać. No, ojciec mój lubił też. Raczej towarzysko się spędzało czas. Nie wiem. A pamięta może pani jakieś piosenki? Piosenki? Gdyby mi się jeszcze raz urodzić miał. To tylko w Lwowie. No taka piosenka jest, prawda, włoska. No. A jeszcze? Jeszcze jakie? No. Pojęcia i Szczepcia pamiętam. Audycje te wszystkie. No. Te Jojuśku, te Nieruchecy. Ja ci za to wygarbuję plecy. To są takie humorystyczne, wie pani, sprawy. No ale ja byłam za młoda, żeby to wszystko... No. Gdyby mój tato żył, to bym mógł wiele więcej powiedzieć, no bo to już inaczej. No. Ale czy w domu była świadomość, że to jest szczególne miasto w jakiś sposób? Jak się mówiło o Lwowie? Nasze miasto kochane wszystko było. No. Jak nas wywozili, to było tylko łzy i zgrzyt zębami, no bo opuszczaliśmy te ziemię.